kali. Oh ya, aku akan pergi. Halo teman-teman, kembali lagi dengan aku, Obang Kiki. Welcome to back my channel. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa like dan subscribe di bawah ini ya teman-teman. Yang warna merah diklik atau dipencet. Di video kali ini aku punya mobil-mobilan teman-teman. Lihat nih teman-teman. Nah, teras mobilannya ada 5 teman-teman. Tuh, ada white sama red. Terus aku belinya dekat pasar Minggu teman-teman. Harga 75.000. Lihat dan teman-teman, ini bahannya besi, soalnya nggak cepat rusak, nyawet nih bahannya besi. Kita mainin yuk, gimana cara bukanya kah? Susah sekali. Nah, kasih ke 3, 2, 1. Wah, lihat no, kan? Ini ada banyak. Terus kita tumpahin. Ayo dong, yuk, jatuh. Nah, pemadamnya udah keluar, ambulan dan polisi. Dan satu lagi pemadamnya lagi. Banyak banget pemadamnya, ada 3 ya atau 2. Terus ada tangganya, ini dari besi. Kalau ada yang kebakaran tinggal dipadamin. Lihat tuh, tangganya kayak gini. Nah, lihat kan? Nah, ini. Terus ada satu lagi yang ini buat tangga. Kalau misalnya orang terjebak di atas tinggal pakai ini. Nah, nih lihat no, padanya ada 6. Terus ini nggak pakai tangga no teman-teman. Nah, lihat kan? Nah, kayak gini. Terus dia nggak buat tangga, cuma bangkunya 2 doang. Lihat kan? Nah, ini polisi teman-teman, lihat tuh. Kalau ada orang yang masuk ke rumah atau bangin, tinggal ditangkap sama polisi, dijegat sama polisi no. Ntar ini cuma 1. Terus kalau ada ramen-ramennya enak tuh pakai ini. Nah, lalu ada ambulan nih. Ambulan adalah bawa orang sakit jika ada orang yang sakit dibawa sama ambulan, terus dibawa ke rumah sakit, deng. Ayo kita mainkan. Jadi kebakaran, polisi duluan depan sama ininya. Bentar, nah, boleh masuk ke sini. Berboho yo. Anaknya teman-teman. Nah, waktu ada orang terjebak, ayo kali kan. Terima kasih. Dan masukin ambulan, pergi dengan ambulannya. Ke sana. Dah. Dah, selesai deng. Terus jalannya masih kebuka sih, itu terowongan ini kebakarannya. Dah, ayo, come on, ini gedung. Beraksi. Wah, kebakaran lagi terjadi. Ada kebakaran tuh.
belum datang. Ninu. Terus semprot. Wah, ada yang terjebak di dalam hutan. Makanya aku temukan. Ayo sini. Aduh, mas kamu lagi. Kalau mengalami terus, lama-lama airnya berkurang. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa tonton video aku selanjutnya.